Más de 100 mga vivientes residente del 15 barangay, bajo na area of responsibility the Police Station 11, El Kenya dona sangre este biyernes aga. Na-mention na bloodletting activity, mismo el mga barangay kapitan ya atende iya dona también sangre. Esta actividad regular yata hace el Police Station 11. El jefe del Police Station 11, Police Major Elmer Salon, ya habla discuti acerca el objeto del mencionado actividad. I-media mo! Si, amo si no, daton partner el Sambo City Medical Center el Blood Bank. So, kondo ya sintayo kiya sa commander no, tasa si kita. Tenebes two times kada quarter then the last year kay last quarter ya sa kita every month. So ara takitan tayo ang resume uli. So tiya kami target kami na ara October. I-media mo! Maskin asigon hindi bueno aura el cosa ta Experiential Police Station 11 por el 12 mga detainees positivo na COVID-19 el que presente na lugar no quiere asigon ele olvida kay tiene también el police otro responsibilidad para ayuda con aquellos mga quien otro vivientes ta necesita ayuda. I-media mo! Although no tiene kita ki detainees and positive, so adentro man sila na dila detention facility, lockdown sila dyan dentro el jaton guardia tayo adentro, el tabi siya, so adentro ke el building, so yatapat naman kita sa lupin el puerta para dyan dentro. So ngay man debe kay man worried el mga ente tabi niki. So pati el CDRM mo tan kon katatumki tan disinfect three times a day. I-media mo! Mientras tanto, takrel un blood donor que es un barangay tanod de Zone 2 kay al mencionado actividad, grande ya ayuda para na publiko. I-media mo! Y para conmigo, grande ayuda kasi kay pati uno pan el mga ente tiene kwan nisita sangre. Amo na kapeta sir. I-media mo! Fuera con el bloodletting activity de Police Station 11, ya ayuda también al mga personales del MBLT 11 del Philippine Marines para cortapelo del mga donors. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. The E-Box Update. Na Barangay Putik, The E-Box ya sila. Bien bonito kayot LTV de Amon Ara, bien claro. Pati hindi iyo man sayang LD mio sen ya compra yo easy box kay bien claro gayot. Hindi igual antes, no ay gadyo ko sa tapo de mira. Sí, bien claro gayot. Siyempre, imidya mo. Solid. Apuraya, iman avail el E-Box akilang na E-Media Station, MCLL Highway, Divisoria.